Hola, hoy voy a hacer un unboxing. Es mi primera vez haciendo un unboxing porque ya no sabía cómo se hace. Es este. Me lo regaló mi mamá. Lo hago que grabo hacia acá. Ok. Luego abro esta. Ok. El siniestro. 6 personas fueron atendidas ahí mismo. Afortunadamente solo una. Espero que disfruten mi unboxing porque es mi primera vez haciendo uno. Porque nunca lo hice. Un pato. Mira qué lindo. Y no sé cómo se llama este personaje, díganlo en sus comentarios. No sé cómo se llama. Y un pincel, obvio para pintar un pincel. Acá están colores blanco, negro y rojo. A ver, primero voy a abrir el color negro. Ay, parece tipo agua. Se me hace que... Deja, voy por un papel, hija. Un papel. Pasan los días, las semanas y meses, muchos meses, y sigue el desabasto de medicinas para los papelito. Por lo mismo, sus familias y organizaciones civiles y parece tipo agua en la pintura. Para exigir y ya finalmente los atiendan, los tomen en serio y les den los medicamentos que necesitan sus hijos. Es este personaje que no sé cómo se llama. Si saben, dejen sus comentarios. Porque no sé cómo se llama. Lo voy a pintar como yo quiera. Pero falta un vaso con agua para que cuando lo limpie. Ok. A ver, no sé con qué color empezar. Okay. Un huracán. El Pacífico pasó de largo por las costas de Jalisco y aunque no tocó tierra provocó sí aguaceros, vientos. Mira, ya ves si tenías razón que iba a afectar a Jalisco un huracán. Momentáneamente algunas carreteras. Hay daños viviendas. A ver. Alrededor de 115,000 personas se quedaron lo sin el servicio pinto. de electricidad, aunque para esta hora de la tarde ya se restableció al 100%. Por ahora, Enrique se localiza es un unboxing. 145 kilómetros de Cabo Corrientes, Jalisco, 385 kilómetros de Cabo San Lucas. Hay zona de prevención por efectos de... Disculpe que no enfoca, pero es que no tengo demasiado dinero para una cámara. Así que lo recargué en algo. Ahora sí. Vamos a limpiarla acá. Ha sido 3 días de lluvias constantes aquí en el estado de Colima y yo me encuentro en la playa de Paraíso, una de las zonas que resultó más afectadas tras el paso de Enrique por la costa de Colima. Tan solo Protección Civil reporta a esta tarde por lo menos 50 ramadas y pequeños restaurantes ubicados a la orilla del mar que resultaron dañados y que se encuentran ubicados en lo que son los municipios de Armería, de Tecomán y de Manzanillo. Por momentos ayer por No sé la tarde, qué tipo de pintura es esta. Parece agua. Me pasé un poquito de la rayita. El lleva color negro y blanco, que no sé cómo hacerlo porque el pato, no sé si va, no, el pato va de color amarillo. Dejo hago la parte 2 de cómo quedó porque luego no, se va a aburrir.